Dem Organist säin Dag an der Oktav, dee geet vu moies 6 bis owes 9. An do dertëschent huet en op d'mannst déi éischt Mass ze spillen, well dat eng Mass fir d'Pilger am Allgemengen ass, wat och net vun enger bestëmmter Par gestallt ass. Mëttes d'Andacht, d'Pontifikalandacht, an owes um 8 Auer nach de Rousekranz, also souzesoen déi éischt, déi lescht an dann dat Wichtegst vum Dag, d'Andacht. An dertëschent bei deene Masse kann et sinn, dass ech eben déi Masse selwer ze spillen hu wa Chore kommen, déi keen Organist derbäi hunn, déi schécken de Programm eran an dann leeden ech déi, esou séier wéi se kommen. Oder eben deene friemen Organisten, déi op d'Uergel kommen an sech net direkt zu Wee fannen, fir deenen dann eng Hand unzepaken, d'Regësteren anzemaachen, dass sech eben awer trotz dem ville Stress e bësse wuel spieren an e bëssen a Sécherheet spiere kënnen. Hei, dat ass am Fong d'Haaptaufgab vum Organist. Spiritus Sancte Deus. D'Pontifikalandacht vu 4 Auer, déi gëtt vun engem Grupp Sänger matgestallt, Leit, déi sech extra dofir hei afannen, Pilger ganz oft, déi da fir den Dag hei an der Stad sinn. Déi kënne mëttes, wa se moies hir Mass haten, mëttes nach eng Kéier erëmkommen. An da gëtt um 3 Auer eng kleng Prouf gehalen, wou déi Lidder an déi Litanei, déi an der Andacht gesonge gëtt, eng Kéier kuerz ageprouft ginn. An da kënnen déi Leit, wéi gesot, dann hei uewen um Duxall déi Andacht matsangen.